swet en meyer lazournen pour sa Vandredi le 3 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel ozordi. Klasman Sesel lo lendeks laliberte lapres in desann sa lannen, sorti 34yenm lannen pase pour vin 37yenm dan 180 pei. Lotorite in konmans lanket dan en lensidan ki'n arive bomaten, apre ki paret ki en lekor ki'n fek detere detrwa zour pase in ganny detere. Lo kote enternasyonal, fanmir bann otaz ki group Hamas pe detenir depi le 7 Oktob in profite letan en rankont Konsey Minis Izrael ti pe deroule Tel Aviv pour met ankor plis presyon lo son bann manm pour azir pli vit pour ariv en lakor avek group Hamas. Annou vwar bann nouvel an detay. Sa lannen Sesel i dan 37yenm pozisyon lo lendeks laliberte lapres ki Reporters Sans Frontières i pibliye tou le lannen, e sa i fer ki Sesel in desann trwa plas lo sa lendeks e son klasman pa'n amelyore pour de lannen konsekitiv. Nou ava rapel ki an 2022, Sesel ti sorti dan 13yenm plas pour vin 34yenm an 2023, e la an 2024, Sesel in sorti dan 34yenm pozisyon pour vin 37yenm. Sa rapor i dir ki latak lo laliberte lapres i rar Sesel, me letan i arive, i plito vin atraver medya sosyal, e se bann aktivis politik ki zeneralman responsab. Chairman Lasosyasyon Medya, AMS, Racine Vanier, i dir ki medya Sesel pe avanse e ki fodre annan plis dyalog ant bann lazans medya ek lotorite. Ou remarke ki depi en pti pe letan, medya i konmans angaz li en pti pe plis dan bann nouvo reportaz, dan bann nouvo lartik. Sa ve dir ki lo kote kot nou, nou pe antisipe, nou pe avanse dousman, dousman. Me eski piblik, eski bann lotorite, zot, zot in pare pour les nou zisteman fer sa travay? La i en pti pe plis kestyon akoz ou war en pti pe ki mannyer bann kritik i ganny fer lo rezo sosyal. Me an tou ka, nou, lo kote nou profesyon, nou pe avanse. Akoz Sesel, mazin ou byen, 10 an pase, nou pa ti lo sa nivo koumsa. Bann progranm ki ou war lo televizyon, bann progranm ki ou tann dan mikro ki ganny aksesib avek diferan dimoun, i pa ti le ka 10 an pase. E ozordi, nou dan en nouvo konteks. E alafwa lo kote zournalis, nou pe aprann nou osi, nou pe aprann, nou pe avanse. E gouvernman osi, bann lotorite, zot osi, zot pe aprann. E sa ki enportan, e mon redir ankor, se ki annan sa dyalog ant tou le de kote, e se pour byennet sak kote. Nou pa ti a voudre retourn dan bann nivo en pe pli ba, dan 60, 70, 80, lo sa nivo ranking, e in ler pour zisteman, konmsi lo kote lotorite, lo kote gouvernman konpran ki nou bezwen petet met en pe delo dan nou diven, konpran en pti pe plis bann zournalis e les nou travay, fer nou travay dan en fason en pe pli profesyonnel pour nou, akoz sa ki nou pe fer, se pour piblik. E letan mon get reaksyon piblik, laplipar dimoun i apresye sa bann travay ki ganny fer. En lekor ki paret fek antere pa tro lontan in ganny detere dan simityer Anse Soleil, Baie Lazare. Lotorite distrik i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h30 bomaten. Ziska prezan, pankor konfirmen si en lekor en zonm ouswa en madanm, me nou lekip lo teren in dir ki dapre sa ki zot konpran, se ki paret i lekor en madanm. Lapolis in barikad landrwa pour permet lenspeksyon e analiz neseser. E i osi annan plizyer manm fanmir ki'n ganny antere dan sa simityer resaman ki'n vin gete si pa zot pros ki'n ganny detere. Enn bann desizyon ki Lakourdapel in rann ozordi i ki Sef Ziz ek lezot ziz pa devret pe ekout sa ka ki 10yenm lamannman dan Konstitisyon i kont Konstitisyon. Lakour in dir ki fodre en dimoun endepandan ki kontinyen ekout sa zafer. Prezidan Lakourdapel, Anthony Fernando, in fer sa komanter avan delivre zizman. In osi anonse ki zot in vin avek nouvo lareg ki pli sever ki bann vye lareg e ki byento zot annan lentansyon fer provizyon pour ki bann dokiman i ganny fayle atraver sistenm elektronik. In fer sa lanons avan ki bann ziz i delivre zot desizyon lo bann rapel ki'n vin devan zot pour sa premye sesyon Lakourdapel pour sa lannen. E in osi fer remarke ki i annan avoka ki pa pe respekte sa bann lareg, tel ki fayle zot rapel boner. We justices should ensure that we come up with timely, just and reasoned judgments and intelligible to everyone where possible. The litigants want to see an end to the long ordeal that began since the dispute arose, so they can forget the litigious past and carry on anew. Clearing the backlog that existed earlier is something we are proud of. The public shall have confidence in a judiciary that is independent from any form of influence and interference from the executive, the legislature, the media, and sometimes views that are expressed in social platforms. However, we need to be accountable to the people and be conscious that we cannot escape close scrutiny for our performance and our conduct, both inside and outside the courtroom. We should only be guided by the Constitution and the laws and regulations enacted in accordance with the Constitution, and shall be independent, as stated in Article 119 of the Constitution. 35 zofisye servis tenny dife in ganny rekonnet pour zot long lannen servis ki 10 a 35 an. Okour sa seremoni, 12 nouvo zenn in ganny promote pour vin zofisye junior sa servis. Reportaz Pierrette Confiance. Pour mark lazournen bann zofisye servis tenny dife ki le 4 Me, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in rekonnet son bann zofisye ki'n fer long letan servis. Simon Nourrice in pas 35 an konman en zofisye servis tenny dife. Pour le moman, i en asistan dirizan seksyon. Bann letan ki mon ti travay dan loperasyon sirtou, kot mon al vreman tir bann dimoun, bann dimoun brile, dimoun griye, dimoun ki'n noye, mon kapab dir ou, menm dan kib Bato Tonm mon'n deza ale al sove, al tir dimoun. Sa dimoun mon krwar i ankor vivan ziska ozordi. Michel Philoe in fer 30 an servis. Jude Denous, Winson Laurence, Christophe Matombe, i trwa zofisye ki'n fer 25 an servis avek Lazans Servis Tenny Dife. Senk zofisye in fer 20 an servis, de 15 an e 14 10 an. Dan sa group ki'n ganny rekonnet, i osi annan Elvis Marimba ki'n fini pran son retret. Msye Marimba in fer 36 an servis avek Lazans Servis Tenny Dife. I dir ki depi ki i ti zwenn sa lazans ziska ki'n pran son retret, la i annan kantite evolisyon. Travay pa ti fasil, akoz ti napa dan deryer Range Rover, ti napa kanmiyon pour antre ladan. Lapli, soley, ou ti bezwen al tenny dife. Pa ti fasil ditou, me ou ti bezwen fer li. Ou travay ti koumsa. Dan son lentervansyon, Sef Zofisye Lazans Servis Tenny Dife, Tally Domingue, in fer resorti ki zot selebrasyon i gran. Zot pe selebre bann nouvo zenn ki'n zwenn lazans, bann ki pe selebre long lannen servis e bann ki'n pran retret. My advice to you is to remember that good firefighters will also know their job and responsibilities, but great firefighters will also know the job of the person above them, as well as teach their job to the person below them. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in fer bann zofisye rapel ki zot rol i al pli lwen ki en zofisye servis tenny dife. It's about guardians of safety in our country, in our industries. And you, in fact, play also a role of being role models, because the discipline that it takes to be a fireman, the dedication, the seriousness, all this encapsulates the very high qualities of a person for that person to be a firefighter. Touzour okour sa seremoni pour rekonnet bann travayer ki'n fer long letan servis, 12 nouvo zofisye in zwenn Lazans Servis Tenny Dife. Troy Zuber in fini meyer garson e meyer parmi sa 11 lezot. Ler mon ti antre training, ti annan laz 17 an. Si depi lekol mon ti anvi antre firefighter. Selman mon achieve mon rev, mon arive antre dan fireman ziska laz 18 an. In osi annan prezantasyon pri avek meyer performans akademik, disiplin, fer plis progre e meyer fiy. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.